TTAADC Khumulwng thwng nokhlao lukuthum panda khwlaijaknai 14 October thwng kwrwngrokni koklam panda khwlaijaknai. O koklam pandani bisingtwi phai manjak phainai Assam hasteni Chief Minister Prannoy Sangma. Obo haino juda juda thwng kwrwngrokni koklamni bisingtwi bubagrani chaitokmung bai obo haino lukuthum panda kotor khwlaijakha Khumulwng amchaio. Obo haino Khumulwng amchaini joto Tipra Mothani adongrok tei warrior rok jotono hohom dodom khwlaiwi swnamani nukjagwi tongkha dangsa rok. Obo haino pailaiya hoilaiya hohom dodom khwlaiwi dangsa swlamani nukjagwi tongkha sal brum brumno. 14 tarikni October obo hai salono phungni 11 tani simi sarikni 4 ta jora panda kotor khwlaijaknai. Abo haino tamo kok sakha Tipra Mothani adongrok. Dosram chomni simi lamsogwi naharnai bike rally khwlaiwi Tipra Mothani warrior rok obo haino hohom dodom khwlaiwi jotono thwng nokhlao phaiwi kotor panda khwlainani bagwi luajijak. Norok chayogwi naitongdi. DD report, Chini Ha News. 14 tarik October, oro to Khumulwngo kotor lukuthum panda wngnani khlaijagwi tongo. Mane norokni bisingtwi mane tamo kok kwcharno muchung? Puilano tini 12 tarik, dipor jorani salo bubagrano khulumung yapharo. Tei media takhukno bo hambai ma rwkha, tini hai jorao logi rimani bagwi. Tei ani logi tongnairokno bo jotono ang bai jora rwmani bagwi hambai ma yapharo. Chwng phainai 14 October o bubagrani twi duljak bai Greater Tipraland ni movement no naharwi, Greater Tipraland ni dabi no twiwi sara Tripura ni kaisa o jaga jonosabha khlaijagwi tongo. Obo bubagrani chaitokmung bai nango, bubagrani je uansukma bai no khlaijak tongo, bubagrani je Tiprasano phiyoknani chaitokmung bai no chini 14 October o kaisa birat somabesh wngnai Greater Tipraland ni movement no twiwi. Tei chini oro phai manjak phainai Meghalaya ni Chief Minister bo bubagra bai baksa phai, bobo chini je dabi no support khaio hwnwi ba chini je Tiprasa kwlwkjakno tisanani chaitokgwi tongo, aboni bagwi bobo chwngno logi rw phainani kok. Abo to norok hasteni jotono media tei chini public rok bo sai mankhna, bubagra agino saklai rwjak je Greater Tipraland maya sak jora chwng kunu compromise kwrwi hwnwi. Tabukbo bubagrani chaitokmung bai chwng kunu compromise kwrwi, Tipra Motha kunu kebo bai compromise kwrwi. Chwng bwskang dino jatsi khe phano Greater Tripura